Hingke oboni to tong, tadan certificate to tong, naijak kha. Bwrwi bo hiya ta. Nok bising dai kla naka. Koisa rok baje khna? 10ta rok, horo, horo. Borok lama o jema sing sini na sini sini. Lama khe tei sini ta. Lama. Ano so phaiya no ta khai ta. Thang sina horong thaka. Horo dal tai lo tala sidi. Lama khe thang thang sini. Bro, abo sudung no sir, ado kung tani bisi him tha nong bong para. Abo jokhon thaka thanglai liya, karon thwi thang sinai. Ga au. Nei, nei no jokhon thuna hai te te ang hem basi kari kasa waisa ang thapra hausa. Ang khai saisi, ang khai saisi miya asukjak. Ang khe Bimol bai bono khai baleno khai romboi twi phika nokla. Gani ang khorang khanai rega ta bantho bai sito. Gano ek nung khai ko hodi ga hai sabo nung bwsai borok bwsai khai ko oro romwi sacha romwi sokro twi phai khai okolok twi rikha ta. Okolok twi ma kisa ang koi oro nang. Kun kok salai sikre? Kun kok saya borok. Hambai dikha na? Chen bai. Chen bai. Ta tei asuk jak tei wngkha hwnkhe morok kasubwi khe ta. Galo kha ang basi jong kwnwi phai kubagwi waisa no. Cycle chen wngna. Thwina ga tam khai tam khai hwnwi kubagwi nok singo waisa dagal dai twlangna ga borok borok phaibai kha. Kunu tor tor khaima kwrwi ta? Kung khaibi ang, kunu saisi miya borok no. Sir, borok no jodi no lama malai khe. Borok no tabuk to borok ma naijaknai, borok doctor o kaham ma naijaknai. Jodi osiba hwnkhe ano sat chwng special babe specialist doctor nai rwnai, borok saka borok bokhorogo bujak kha, bokhorok sai tong kho tak phano. Borok doctor phunuknai, khe je mansak ang borok chubai tongo. Tai chwng khna kha oro borok no bangma case rijak kha. Ang sanai je ain ni mote borokno arrest khaina wngthung. O bai khe khaikha khe to belai khe wanam sengsa je borok hamya, je party pha khaithung, BJP pha khaithung, Tipra Motha pha khaithung, IPFT pha khaithung, jekono party ni borok obo hai jodi samung hamya khaikhe abo ain abo nainai, bichar khainai. Ang khnakha police thana case wngkha, abo ang khnakha, abo ang khus khai nainai. Abo wngwi ang koi tini borok hamya kaham joto dophao tongo, joto party o tongo. Kintu ang mano sana muchugo election paimani belai dwkha. Tak phano obo hai samung sitra tanglai tongkho, a belai khe kapal hamya chini bagwi, chini dophani bagwi belai hamya, obo kolongko. Chwng nangkha tini oro chini member jwkni oro bhaino borok rubber bagan, rubber chara bo khai tongmani prai 500 ta buphang abo tanwi khibi khai khnao. Abo sabo tan saimaya chwng tabuk naituk tongo. Ei obo hai rok je wnglaimani abo belai khe chini somaj o gothok ya. Ang koinai all elaka basi no jekunu party bo khaithung chwng puila elaka o santi mana rwnai. Santi tongkha khai si unnoti wngnai. Ang chesta khai tongo, kwbangma samung oro kwtal kwtal samung phai tongo. Chwng joto saima chini Tulashikhar block, abo kaisa aspiration block, special block hwnjago. Phan bahaino oro chwng kwbangno manwi tongo. Tabuk kam kasingwi tongo, regani samung wngwi tongo, kwbangma samung cholai tongo o jaga. O kamo bahaino jate disturb ta khaithung, jekono dol phano wngthung salai kulaiwi. Buchilai bisingtwi samung khlai nangnai. Bo hai phu, bo sok phu, omo hai khlai khe belai chaya wngnai. Ang khna kwbangma oroni specially chini Tipra Mothani chwrai rok. Ang nono koinai. Block o thanglai di, phailai di, kaham kok. Kintu dol dol thanglaimani abo ang khna kha, aborok belai chaya. Masa mari thang di, swnglai di, BDO malai di, officer malai di, salai di. Kintu dol dol thanglai hwnkhe abo atongko wngwi thango. Obo hai rok ang khna kha tei nini kwbangma chini panchayat office rogo puro tala rok rilai hwnkhe na ahoi tang di. Unnoti ma khainai, develop ma khainai. Aro chwng block tam mana ba, nini panchayat tam mana ba, joto rang to account sai thango. Gramo phai haphai di, bising phai haphai di, bising haphai thangkhai, tamo nuknai chwng, bulaima nuknai, tolaima nuknai, nok sok salainai, mal mata tlangwi chalainai, pukhri rogo bithi rwi chini aro butharnai. Tar mane bwswk lachima swngsa. Nwng thani Khuwaio, town o, nwng thani Telamara o, aro khe kunu wngya. Aro khe borok santi khe tonglaio, unnoti wng tonglaio. Hwnkhe tei bodo ang khe chubakha, tei sorkari babe, ophate chini manthai tongo. Je borok rugi naijak nakhonani, ani oro fund tongo, kisa fund tongo. A fund hoite ang borok chubanai. Please subscribe Borok Post for latest news and updates. Follow Borok Post in borokpost.com, Facebook and Twitter.